liak Yecu kɛ dɔ̱ŋ bi lɔcdu kua̱th. Ci dueer kä ŋuan nhiamdu Yecu ji̱n päli kɔ̱ikä. Pakä ci liak Yecu kɛ dɔ̱ŋ bi lɔcdu kua̱th. Ci dueer kä ŋuan nhiamdu Yecu ji̱n päli kɔ̱ikä. Gaat wa cuarɛ dier te Kuoth kɛ luaŋ te kui̱ tekä. Mak diaal te kɛn pinydɛ. Gaat wa cuarɛ dier te Kuoth kɛ luaŋ te kui̱ tekä. Mak diaal te kɛn pinydɛ. Cä bi diɛɛr kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛ kuäär mi cua Yecu, ci nyin kä gɔw kɛ ciötdɛ. Cä bi diɛɛr kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛ kuäär mi cua Yecu, ci nyin kä gɔw kɛ ciötdɛ. Gaat wa cuarɛ diɛɛr te Kuoth kɛ luaŋ kɛ kui̱ tekä. Mak diaal te kɛn pinydɛ. Gaat wa cuarɛ diɛɛr te Kuoth kɛ luaŋ kɛ kui̱ tekä. Mak diaal te kɛn pinydɛ. Cuɛ kun Baba, cuɛ kun lɔ Yecu, cɛ gɔaa mi bä wä thi̱n. Cuɛ kun Baba, cuɛ kun lɔ Yecu, cɛ gɔaa mi bä wä thi̱n. Gaat wa cuarɛ dier te Kuoth kɛ luaŋ kɛ kui̱ tekä. Mak diaal te kɛn pinydɛ. Gaat wa cuarɛ dier te Kuoth kɛ luaŋ kɛ kui̱ tekä. Mak diaal te kɛn pinydɛ. A lɔcdu kɔckɛ mi cieŋ ta̱a̱ duer cök bä ruëëc. A lɔcdu kɔc Baba. A lɔcdu kɔckɛ mi cieŋ ta̱a̱ duer cök bä ruëëc. A lɔcdu kɔc Baba. Gaat wa cuarɛ dier te Kuoth kɛ luaŋ kɛ kui̱ tekä. Mak diaal te kɛn piny.